guys, info kabar hari ini guys. Ini banjir bandang ini. Maksudnya yang banjir bandang semutnya ini. Wah, airnya besar, semutnya kebanjiran. Hari ini Senin 7 November jam 1. Kerja tangan hujan deras. Semutnya kebanjiran, airnya besar. Banjir. Sampai HP ku terlesah pakai rekam. Oke, cukup begitu dulu ya guys videonya. Ini video suwung buat ngisi-ngisi video upload hari ini ya. Stok video masih habis ini. Oke, terima kasih.